Palan Bowling Megalanes Sarawak di Batu Kawa, Kuching sekali lagi dipilih jadi palan alai ngatur tempin bowling maya Lumba Malaysia Sukma ke-21 bulan Ogos tu ila. Pekit 10 bowlingnya ada kat diatur belabuh 14 ngagai 20 Ogos ke digulu semua 13 negeri. Enggaunya agensi perintah bisik ngabas palannya hari Minggu tu tadi megak pengawak nyikap palannya alai ngatur pekit ke benuang digagak dia tu. Ke penemu mayuh, Palan Bowling Megalanes Sarawak pemadu besar di Malaysia ke bisi 42 itik lurung. Kelimpah bisi perengka guna bukai ke cukup lalu suah alai ngatur pekit betikas antarabangsa.